świnia chcymy zaszlachtować, bo mōmy byzuch. My tam zarŏz bydymy. No, już jadymy, hej! Serwus, pa! Suchej, ciekawo, kerŏ bierze. No, ôn już tam wiy nojlepij, wiysz? No. Chyba zarŏz przidzie. No, już jŏ terŏz. Powinien zarŏz. I jest, jest. Majster! Ôbejrzã se jã. Chwila. Co fachowiec, to fachowiec, niy? No, dej rady. Abo ty, niy. Ty bardzij bezwzglyndny. Ty za chudo, ja, ty bierz genau. Ciebie bierzemy. Ciebie niy. Ciebie. No. Dōm se rady. Co, gotowy? Ha, gotowy! Świtła we furtkę, żech w pysk dostoł! Chodź, ty, motyko, żadłe! No i co dalij? Ha, dalij. Gotowe, fertiś. Jutro wōm wszystko przerobiōne, jakoś na przywieza. No to fajnie. Po połedniu. Po połedniu. Koło 4. Ja? Zrobiōne. Co to je? Coś ty tu przyniōs? Szpasy muszōm być. Takõ świniã my kupili. Ale po leku, zaraz. A niy take gōwno. Co je? Pasuje? No, masz szczęście.